réalisme. Grâce, ô que suit des yeux dans la nuit brune, le pâtre qui vous voit par les rayons de lune, bondir sur le tapis folâtre des gazons, dans votre vêtement de toutes les saisons. Et toi qui fais pâmer les fleurs quand tu respires, fleur de neige, ô cypris, toi, mère des sourires, dont le costume ancien, même après fructidor, se compose de lys avec des frissons d'or. Et toi, rouge Apollon, Dieu, lumière, épouvante, toi que Délos révère et que Ténédos vante, toi qui, dans ta fureur, lance au loin des traits, et qu'à présent force à faire des portraits, partisan des linons et des minces barèges, patron des fabricants d'ombrelles qui protègent, crise et qui ceint de feu la divine Scylla. Regardez ce que font tous ces imbéciles-là. Regardez ces farceurs en costume sylvestre. Ils agitent leurs bras comme des chefs d'orchestre. Ils se sont tous grisés de bière chez Handler. Et les voici qui vont graves, les yeux en l'air, rouge pourpre, dirait Mathieu, quant au visage, et curieux de voir un bout de paysage. Ils plantent en cerceau des manches à balai. Ils se disent, voilà des arbres, touchez-les. Sur le bord d'un trottoir, ils vident leur cuvette en s'écriant, la mer, je vois une corvette. Un singe passe au dos d'un petit savoyard. Il murmure, ami, saluons ce boyard. Embusqué en troupeau à l'angle de 3 rues, sur les fronts des passants, ils collent des verrues. Puis, abordant leur homme avec un air poli, monsieur, demande-t-il, ce nez est-il joli? Vous aimez les nez grecs, c'est là ce qui vous trompe. Oh, laissez-moi vous coudre à la place une trompe. Celui-ci, rencontrant Marinette ou Marton, lui met sur le visage un masque de carton. Celui-là vous arrête et vous souffle la panse, et répète, le beau n'est pas ce que l'on pense. Bientôt, grâce à leurs soins d'artistes, autour d'eux, la foule a pris l'aspect d'un cauchemar hideux. Ce ne sont qu'oriflants, caprimulches, squelettes, striges entrechoquant leurs gueules violettes, mandragores, dragons, origes, loups-garous, tarasques. C'est alors que le plus fort d'eux tous hurle en s'échevelant comme un ange rebelle, par ordonnant et le doute que la nature est belle. Extasie alors des sourcils à l'orteil, effaré, ébloui, prenant pour le soleil la chandelle à 2 sous que Margot leur allume, ils cherchent les beaux choix, les bras sous la plume, et, comme Bill Bucket pour le maire de mots, au lieu d'être humains, ils font des animaux, encore non classés par les naturalistes. Excusez-les, Seigneur, ce sont des réalistes. Mais, puisqu'au lieu de lire un livre de crétins, j'aime à sentir au bois les muguets et le thym, puisque la foi nouvelle a des argyrespides qui heurtent leur fer blanc, puisque les moindres stupides de ce temps sont encore ceux qui tressent les lys, ose m'inter aux cheveux de flamme, et toi, cypris. Puisque je ne suis pas, moi charmé dans vos fêtes, de la vie de Gozlan sur ce que les poètes durent un demi-siècle à peine, puisque j'ai, pour maître de bon sens Phyllis et l'Alagé, puisque j'aime bien mieux faire voler des bulles de savon que d'écrire une œuvre au funambule, et puisque, même en grec, sans le père Brumois, les Grecs valaient Monsieur Chose, permettez-moi, au lieu de voir courir tous ces porteurs de chaînes, de me coucher pensif sous l'ombrage des chênes. Permettez-moi d'y vivre inutile, étendu, sur l'herbe, enivrant d'un frisson entendu, et d'admirer aussi la rose coccinelle, et d'aider seulement de ma voix fraternelle, cependant que rugit cette mette aux abois, le champignon sauvage a poussé dans les bois.